Twb thaij nkauj hnub no, cas hnub no yus quav yeeb luaj li ntuj. Mas tos mloog nkauj nto, tsis tau thaij na. Tos mloog rau cov tij laug nyob tim ub ob tug tshooj YouTube thiab. Tuaj thaij ntawm qhov chaw uas hav thuv nyob Xeev Khuam thiaj muaj na, nyob Vias Cas thiab Loos Hab Npas tsis pom muaj li. Tej no seb lawv thaij cas. Nrog Khe los yog Tsis Vwj tuaj thaij na no na. Nprab thaij duaj. Ua zoo nkauj tshaj plaws a. Yoov ntau ntau yaj yaj kuv koob. Kuv thaij tau neb plooj. Action. Tuaj thaij nkauj tshiab rau hlob Khe. Na, hlob Khe kawg tshaj plaws na. Hlob Maj Nas no. Khwv tiag tiag, ntuj twb yuav los nag peb tseem thaij txog tam no na. Nkauj hluas nraug no thiab, eb thiab eb no. Nkauj heev. Xav pom cov clip, tsis yog clip, zaj nkauj. Leej twg xav pom zaj nkauj ces tim tas nyob rau Los Saib Los Mloog channel na. Los Saib Los Mloog. Zaj nkauj lub npe hu cas? Vim kev hlub. Vim kev hlub. Phooj ywg tag tag yom. Mloog lub npe twb lom zem kawg lawm. Yoov coob tshaj plaws, tsib thaij tsuag yuav pais. Zoo nkauj tiag tiag li os. No ces yog A Lis thaij xyov lawm lauj. Yog A Lis hlob Tub nkawd thaij kuv ntsia xav hais tias sim neej no lawv tuaj nrhiav tsis pom teb chaws no. Sib ev sib puag neb los xwb. Kawg li. Ces hnub no koj zoo nkauj luaj na, hnov tsis zoo li tiag. Nplas thaij ntuj dub nciab xwb, zoo nkauj tiag tiag. Lub ntuj ntuj cua no. Hais tias muab xoo thaij na. Pav. Zoo nkauj tiag tiag. Kuv lub yog zoo nkauj tiag tiag.